amigos, así suena lo que es una bomba de agua de un Toyota Camry cuando está en mal estado. La bomba de agua tiene, como pueden ver, tiene un gran juego, y por eso es que a veces escuchan ustedes que el motor le hace crac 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 y la banda rechilla. Ya le quité lo que es el alternador. Ahí el alternador está bien, y aquí está lo que es la bomba de agua, el rodamiento. Está cañón quitarlo ahorita, la verdad. Como pueden ver, tiene bastante liqueo ahí, aceite, pero posiblemente eso sea refrigerante lo que está ripiado, que está dañado ahí. Entonces más al rato les enseño cómo me va en este proceso, porque está cañón, la verdad. Pueden ver cómo suena. Estos tornillos del alternador se quitan con cubo 14, y el que sostiene este cablecito de aquí es un cubo 10 milímetros. Pueden ver cómo suena. Esto debería estar sujeto, firme. Como pueden ver la diferencia entre uno y el otro. No tiene juego, no hace ruido. Entonces este está bien. Más al rato les enseño cómo va el proceso de esto.